لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nou finn ariv preske lafin de nou bann program majlis ki tradisionelman nou abitie fer, e nou'nn esey sanz enn tigit prinsip la. Olie ki nou rakont bann kiksoz ki toutlong nou lavi nou'nn tande, nou'nn tande, nou'nn esey amenn enn sanzman pou nou aprann lansegnman de bann sahaba-i kiram, espesialman bann Khulafa-i Rashidin e bann Ahl-i Bayt. E mo panse li boukou pli inportan ki nou aprann anmemtan lavi bann Ahl-i Bayt, sakrifis de bann Ahl-i Bayt, e anmemtan nou aprann sa leson, sa mesaz de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki bann Ahl-i Bayt e bann sahaba-i kiram inn transmet, e sirtou bann Khulafa-i Rashidin. Parski ena boukou bann kiksoz ki bann Khulafa-i Rashidin, Hazrat Abu Bakr Siddiq, Hazrat Omar, Hazrat Osman, Hazrat Ali radiyallahu anhu inn raporte, seki zot aprann avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e sa finn res ferme dan liv. E mwa, kan mo etidie sa bann kiksoz la, vreman mo etone kifer sa bann kiksoz la inn res ferme dan liv. Alor, seki nou'nn gagn lokazion dan kelke minit la, nou'nn aprann, e mintnan, pou sa kelke dernie zour la, nou esey aprann sa listwar Islam, ki leson inn met devan nou. Allahu Akbar. Ou pran depi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so bann dernie moman. Answit, nou pran Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, so dernie moman. E answit, nou pran Sayyidina Omar radiyallahu anhu, so bann dernie zour. Hazrat Osman radiyallahu anhu, so bann dernie moman. Sayyidina Ali radiyallahu anhu, so bann dernie moman. E kan ou kontigne enn tigit apre Hazrat Ali radiyallahu anhu, so garson, Imam Hassan radiyallahu anhu, inn vini kom khalifa e li'nn res khalifa pandan 6 mwa, e answit li osi li'nn shahid. E kan ou aprann sa, sirtou pou nou Ahlus Sunnah wal Jamaah, vreman nou ena pou profit boukou avek sa, ena boukou leson ladan. Alor, an bref, mo pe dir ou la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ne dan Makka, e so lanfans pase dan Makka. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, a laz de 25 an, li fer nikah avek Hazrat Khadija radiyallahu anha. E avek sa nika la, finn ena bann zanfan inn ne. E parmi bann zanfan ki ne, nou gagn kat tifi ki tre koni. E ti ena de garson, e bann garson la, nou gagn zot wafat dan lanfans mem. A laz de 40 an, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam gagn bann premie ayat Koran kom wahi, kom revelasion. E kelke tan apre, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn gagn lord pou transmet mesaz Lislam, pou invit bann dimoun ver Islam. Nabi Karim so mouvman koumanse la, a laz de 40 an. Pandan 13 bann ane, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, avek boukou pasians, li'nn transmet mesaz Islam. E vreman, li pa ti enn sitiasion fasil, kouma nou pe panse la. Bien, bien dir. Bien, bien dir. Telman dir ki bann sahaba kiram, enn ti group ki ti amenn iman, ena boukou ladan inn tortire. Ou imazine Hazrat Bilal radiyallahu anhu, bann la trenn li lor disab so. Allahu Akbar. Kan nou pe dir disab so, petet nou, nou pe panse, be later ki nou marse isi la, dan so plas ena disab. Oubien roksann ki ou'nn zete la, la, bann zanfan zwe lor la, korek. Non, li pa ditou sa. Krwar mo pe dir ou, ziska ler, ena enn sertenn plas, boukou bann Morisien, zot al promne laba. Ena espes enn kolinn, kouma dir, enn montagn disab. Mwa, letan mo'nn ale, be bann Indien, zot pe anvi, bann fami ki ti ansam, zot pe anvi mont sa montagn disab la. E disab la, disab fin. Nou pe dir, be sa fasil sa, mo osi mo desann. Kouma mo pe dir ou, avek soulie la, avek soulie, avek savat, letan pe mont lor sa disab la, kouma dir, li met labrez anba nou lipie. Allahu Akbar. Pourtan, pena okenn, kouma dir, foye anba ki pou sof disab la, la. Sa disab la, li so. Ou imazine. Finalman, mo'nn mars de trwa pa mem, mo dir, bon, ka, mo rekile, mwa, mo desann. Mo desann. Ou'nn ale laba. Vreman so disab la, la. Ou imazine Hazrat Bilal, bann la trenn li lor sa disab so la. E pa zis trenn li koumsa la, poz enn ros lor so lestoma. Allahu Akbar. Finn ena, parmi bann sahaba, bann la inn trenn li lor, kouma dir, lor dife koumsa, lor labrez. E kan sahabi la, li ti vinn dan Madina pli tar, lepok Hazrat Omar radiyallahu anhu, enn zour Hazrat Omar trouv so ledo ena bann plak. Hazrat Omar dir li, ki ete sa? Li dir li, kan mo ti fek rant dan Islam, bann la ti tortir mwa. E zot met mwa lor labrez. Zot dir mwa kit Islam. Be mo pa'nn aksepte kit Islam. E sa ledo la inn brile. Allahu Akbar. E li dir avek letan ledo la pe brile avek sa, kouma dir, lagres oubien, nou dir, sa likid ki pe sorti dan so ledo la, la, dife la tengn. Allahu Akbar. Kalite manti sa. Nou ki nou dan bien la, nou, manze, bwar haram, se, pa pe kapav konte mem konbien deg nou fini devide. Kapav konte konbien deg nou devide. Pa pou kapav konte. Me bann la, zot soufer. Hak. Akoz sa ki Koran pe dir, o musulman, am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum. Allahu Akbar. O musulman, eski zot pe panse koumsa mem zot pou gagn jannat la, kan bann moman difisil ki'nn vini lor avan zot la, la, pankor vinn lor zot? Massathumul ba'sa wad darra wa zulzilu. Allah. Zot finn et boulverse, zot finn et tortire, maltrete. E telman li ti dir, zot lavi ti dir, Finalman, Nabi Karim e bann sahaba ti pe dir, "Mata nasrullah, kan Allah pou ed nou?" Allah. Alor, dan enn sitiasion difisil, Nabi Karim inn transmet mesaz Islam. Linn gagn bate, linn gagn insilte, bann la inn tret li de tou kalite nom, tou kalite tit. Ziska dernie ler, donn boykot li, Nabi Karim inn bizin kit so lakaz, pran so lafami, al dan Shi'b Abi Talib, linn res laba pandan trwa bann ane. E kan pou al laba la, pa pou gagn manze, bwar plin tank, kouma nou pe gagn zordi la, la, non. Pa pe gagn bife ouver. Si gagn enn tam zordi, pa kone kan pou gagn lot tam pou manze. Allah. Wi. Li ti dir. Li ti bien, bien dir sa. Trwa bann ane ki Nabi Karim inn fer dan Shi'b Abi Talib. Kan Nabi Karim retourne depi laba, Nabi Karim, so madam Khadija radiyallahu anha, li gagn so wafat, enn madam ki inn soutenir li bout an bout. Anmemtan, Hazrat Abu Talib, li gagn so wafat, li osi, Nabi Karim so tchatcha. De dimoun ki ti pe kouver Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa de dimoun la inn gagn zot wafat, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam la, koumsi li nepli ena sa bann soutien la. Alor, Quraysh, kouma dir, zot profit lokazion pou miltipliye zot tortir. Finalman, Nabi Karim sorti al Taif. Laba osi, linn gagn bate. Linn gagn bate la. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dekouraze, an. Li pa'nn dekouraze, li pa'nn aret sa travay ki Allah inn konfie li. Ariv seki arive. Avek boukou pasians. E kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li retourne depi Taif, se la ki Nabi Karim ti gagn Miraj. Kan Nabi Karim retourne depi Miraj, so teknik propaz Islam inn sanze. E pandan anviron 1 an edmi, 2 an, Nabi Karim inn kontigne so travay isi, dan Makka, me selman teknik la inn sanze, finn ena enn ouvertir. Mesaz Islam inn fini rant dan enn landrwa andeor Makka. E samem landrwa bann dimoun ki'nn rant dan Islam laba, se bann la ki'nn invit Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e zot dir, "Ya Rasulallah, vinn kot nou, depi kot nou, nou fer travay la." E lerla Nabi Karim inn gagn lord pou fer hijrat, bann sahaba kiram inn fer hijrat, inn ariv Madina Munawwara. Nabi Karim ti ena 53 an. E kan pe fer hijrat la osi, li pa ti enn zafer fasil, bon, nou pe pran avion, nou pe ale korek sa. Non, en. Nabi Karim so tifi pandan ki li pe fer hijrat, bann la atak li. Li ti ansint, letan li tonbe, li perdi zanfan la. Ou imazine kalite soufrans sa. Allahu Akbar. Nabi Karim so tifi, Hazrat Zainab radiyallahu anha. Li ariv Madina dan sa soufrans la mem. E Allah so Rasoul resevwar li dan Madina. E kelke tan apre, linn res malad, linn res malad ziska li gagn so wafat dan Madina. Nabi Karim, li, letan li pe fer hijrat, ti bizin fer li, kouma dir, an kasiet, parski bann kafir pa pou les li lib pou ale. Me la osi, bann la, zot ti organiz pou gagn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pou aret li. Me Allah Rabbul Alamin, so ed finn res avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallah. Malgre tou konplo bann kafir, me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer so hijrat, linn ale sin e sof. Pou fer konpran ki parfwa nou dekouraze kan nou gagn bann problem e nou oubliye ki ena Allah Rabbul Alamin ki ed nou. Hak. Fode pa nou bliye sa. Ninport ki kalite difikilte. Ninport ki kalite difikilte. Si zis nou ti met dan nou latet, "Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana." Nanye pa pou ariv nou exsepte seki Allah inn ekrir pou nou. Allahu Akbar. Hak. Wi, bizin ena sa konviksion la. Hak. Bizin ena sa konviksion la. Si nou anvi travay pou Ahlus Sunnah wal Jamaah, parey, nou ti bizin ena sa konfians la. Me malerezman, nou pa interese fer nanye la. آرام کی زندگی nou rode la. آرام کی زندگی. عیش و آرام کی زندگی. ٹھاٹھ سے. Konpran? Nabi Karim ariv Madina Munawwara. Pandan 10 bann ane, Nabi Karim li viv dan Madina, li'nn organiz mousalman, koumanse a zero, avek so bann konsey, avek so organizasion, avek so planifikasion. Li'nn organiz tou. Li'nn organiz masjid, namaz, ledikasion. Li'nn organiz sosiete la mem. Li'nn regle problem bann madam, bann tifi, bann zanfan, bann pov, bann yatim. Sa 10 bann ane la, ti enn 10 bann ane extraordiner, sa. Allah Akbar. Sa fason ki Nabi Karim inn amenn sa kominote la, sa 10 bann ane la, extraordiner. Ti ena tou, dan so program ti ena tou. E lerla nou pou trouv bann sahaba kiram, pliski zot ti sinser avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zot res solider avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan tou bann moman. Dan tou bann moman. Ou imazine, bann sahaba kiram, Hazrat Abu Bakr Siddiq, tou so dibien li met pou Rasoulillah. Pran seki ena pou fer, fer. Hazrat Omar, li vini amenn so kontribision. Hazrat Osman vini amenn so kontribision. Hazrat Osman telman li'nn kontribie, de gran lokazion, Nabi Karim dir, Osman inn aste jannat avek mwa de fwa. Subhanallah, subhanallah. Wi. Hazrat Ali radiyallahu anhu, so kontribision enorm. Enorm so kontribision. E bann lezot sahaba kiram, zot finn zwe enn rol inportan. E seki, kouma dir, enn zafer exanpler ki bann la inn kite, bann la ti ena enn tel respe pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, seki Rasoulillah inn dir, zot mintenir sa a tou pri, ariv seki arive. Subhanallah, subhanallah. Ariv seki arive. Zot mintenir sa a tou pri. Enn brin seve zot pa le bouze depi la la. Rasoulillah inn dir sa, inn dir sa. Subhanallah. Wi. Zot aksepte perdi lavantaz dunia, me Rasoulillah so parol reste. Subhanallah. E lerla, dan lager Uhud, dan lager Uhud, ti ena enn sahabi. Vreman, sa sahabi la, pou mwa, kouma dir, parmi mo bann, kouma dir, parmi mo bann selekte sa, Allah, sahabi la. Sa sahabi la, li'nn partisip dan lager Uhud. Pandan ki li pe lager, li lager avek boukou bann kafir, me anmemtan, dernie ler, zot gagn li. 12 blesir lor so lekor. E kan li'nn blese, li'nn abat, li'nn tonbe, li'nn afebli la, li'nn afebli. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan lager la inn fini, Nabi Karim dir bann sahaba, al gete, get enn kou kisannla kot li ete. E Nabi Karim inn pran nom sa sahabi la, li dir bann sahaba, rod intel, gete kot li ete. Si trouv li, dir li mo salam. Enn sahaba ale rode, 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 resi trouv li enn plas, li'nn abat. Sa sahabi ki'nn al get li la, li'nn trouv li, li'nn afebli. Lizie inn ferme koumsa, li pa pe kapav koze, li pa nanye. Alor, li nek al kot li, li dir, "Oh, twa intel, Rasoulillah inn fer twa salam." Allahu Akbar, subhanallah. Ou kone sa sahabi la, dan leta kot li ete la, kouma nou dir, li pre pou gagn so lamor la. Li pre pou gagn so lamor la. Me li tann Nabi Karim so nom, so lizie ouver enn tigit. Li reponn salam la, li dir, "Ale, reponn mo salam a Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam." Sahabi la dir li, "Rasoulillah pe demann to nouvel." Li dir li, "Ale, dir li kouma to'nn trouv mwa, dan halat ki to'nn trouv mwa, rakont li, dir li kouma mo ete, vwala blesir. Mo'nn abat." Apre lerla li dir, "Kan to ale, to fini reponn Nabi Karim so salam pou mwa e to donn li mo nouvel, apre lerla to al avek mo bann fami ki'nn vini ansam dan sa lager la, la, dir bann la, si Rasoulullah inn gagn kiksoz dan sa lager la, e zot, zot finn retourn bien lakaz sin e sof, be zour Kiamat, zot pa pou ena okenn rezon kapav mete devan Allah Rabbul Alamin. Kouma zot pou esape si Rasoulullah inn gagn kiksoz? Allahu Akbar. Ena anvi dir, si fale donn lavi pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ou imazine ena sahaba, parmi bann sahaba kiram, zot mohabat pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn sahabi, li blese dan lager. Nabi Karim dir bann sahaba, ale, rode kote kot zot ete, zot resi gagn li. Zot amenn li kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Kan zot met li devan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sahabi la anba, hein, anba. Pena kanape, pena nanye la, met li anba. Sa sahabi la, so dernie ler, li blese. So dernie ler, li ranpe koumsa. Li ranpe. Li vini, li met so lazou lor lipie mubarak de Nabi Karim, so lavi sorti la. Allah. So roh sorti la. Lor lipie mubarak de Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam. Allah. Ou imazine. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pandan 10 bann ane dan Madina Munawwara, inn organiz bann mousalman. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, si li ti anvi viv enn lavi kouma dir lerwa, li ti pou gagne li, li ti pou fer li. Me Allah, so Rasoul pa interese avek sa lavi. Allahu Akbar. Li dir, mwa, ki mo ena afer avek zot dunya la, mwa? Mo vini pou fer enn travay, pou transmet Allah so mesaz, mo transmet sa, mo pe ale la, mo pa bizin nanye dan dunya. Lakoz sa Nabi Karim dir, Koran inn sit nou sa, "Qul la as'alukum alayhi ajra." Mo napa pe demann okenn lapey, okenn nanye avek zot an retour. "In ajriya illa ala Allah." Mo rekonpans, se zis Allah ki pou donn mwa. Subhanallah, subhanallah. Konpran Nabi Karim so teknik. Mo pa pe reklam nanye an retour. Mo rekonpans Allah ki pou donn mwa. Zordi nou vann li la, sou par sou nou vann li. Tou nou vann li. Yawmun Nabi nou vann li. Urs nou vann li. Naat Sharif nou vann li. Tarawi nou vann li. Hajj nou vann li. Umrah nou vann li. Konpran? Dua nou vann li. Enn la inn vann dua la lor nom taviz, lot la inn vann li lor nom ruqya. Wi, tou nou vann li. Kurbani nou vann li. Wi. Piri mouridi fini vann li. Wi. Enn dimoun donn mwa kas, mo pran enn gro amama, mo met lor so latet. Wi, akoz kas. Nou vann tou. Nou vann tou. Allah so Rasoul so teknik travay, li ti vinn fer li zis akoz Allah. Haq. E Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, fir-a-mezir ki letan pe pase, Nabi Karim ti pe dir, o bann, dan Hajj mem, lane 10 Hijri, Nabi Karim dir, o bann sahaba, kapav arive nou pa pou rezwenn isi. Alor, aprann seki ena pou aprann avek mwa konsernan Hajj. Nabi Karim pe fer konpran ki inn ariv ler pou li kit dunya. Nou ti aprann enn hadis dan Muslim 2408, Nabi Karim, kan li pe retourne depi Hajj, li ti fer enn kozri, enn khoutba dan enn landrwa apel Khoum. Ladan Nabi Karim redir ankor, "Innama ana basharun." Mwa enn insan. Kapav arive Allah so farista vini pou anons mwa nouvel lamor, alor mo pou bizin aksepte sa dawat la, mo ale. Lerla Nabi Karim dir, mo pe kit de kiksoz bien, bien lour parmi zot. Kitabullah, Koran. E Nabi Karim inn presize, pran seki ena ladan fermeman. Ena nour ladan, ena hidayat ladan. Subhanallah. E deziem kiksoz, Nabi Karim dir, mo pe kit mo bann Ahle Bayt. Allahu Akbar. Ankor enn fwa, mo'nn explike, sa de trwa plas ki mo'nn ale la, la mo'nn explike, konsepsion la inn fose. Nou, nou'nn al krwar, Sayyad ve dir Hazrat Ali so zenerasion. Pou nou, Ahle Bayt ve dir Hasani, Husayni. Ou konpran? Enn fos konsepsion sa. Zame Ahle Bayt vedir zis Hazrat Ali so zenerasion, non. Si Hazrat Ali radiyallahu anhu parmi bann Ahle Bayt, be Hazrat Ali so frer. Hazrat Ali so frer. Hazrat Ali ti ena enn frer ti apel Jafar. Li, be li, li pa Ahle Bayt. Alor, tou seki vinn dan pei la, zot dir, "Ou sa, ti zanfan Imam Hussein sa." Personn pa vinn dir, "Be sa ti zanfan Hazrat Jafar sa. Sa ti zanfan Hazrat Aqil sa." Non, personn. Parski konsepsion la inn fose. Inn fer krwar ki Sayyad oubien Ali Rasoul oubien Ahle Bayt, vedir Imam Hassan Hussein so zenerasion. Manti, jahalat sa. Lir hadis la, Sahih Muslim, 2408. Hazrat enn sahabi, Zaid ibn Arqam, li, li pe dir, Ahle Bayt, se Hazrat Ali so bann zanfan. Hazrat Ali so frer, Hazrat Aqil so bann zanfan. Hazrat Ali so lot frer, Hazrat Jafar so bann zanfan. E Nabi Karim so chacha, Nabi Karim so chacha, Abbas so bann zanfan. Tousala se Ahle Bayt. Subhanallah. Tousala se Ahle Bayt. Nou pa'nn konpran. Nou pa'nn konpran. Se pa ou fot. Se nou bann bouzourg ki, koumadir, inn gard nou an otaz. Zot pa'nn montre nou laverite la. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan diferan lokazion, li dir bann sahaba, inn ariv ler mo pou separe ar zot. E li fini donn bann konsey ki bizin. Dan Sahih Bukhari, nou gagn hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mo dir, dernie moman la, dernie de trwa semenn, Nabi Karim inn al fer ziyarat Uhud. E Nabi Karim inn fer namaz janaza pou bann shuhada Uhud, koumsi li pe fer namaz janaza pou bann dimoun ki fek gagn wafat. E kan li pe fer sa la? Wit bann ane apre Uhud la. Nabi Karim fini fer namaz janaza, li vinn masjid, li dir enn sahabi, al apel bann sahaba, dir zot mo bizin zot. Hadis la dir masjid inn deborde avek bann sahaba kiram. Lerla Nabi Karim dir, Nabi Karim dir ki depi la, mo pe trouv mo hawz dan axirat. E aster inn ariv ler mo pou kit zot, mo pou ale. Nabi Karim dir, Allah inn donn mwa bann trezor de sa bann later la, lakle bann trezor de sa later la. E lerla Nabi Karim met an gard. Li dir, mo pa pe gagn per apre mwa zot pou vinn bann moushrik. Me kiksoz ki mo pe per, apre mwa, zot pou koumans rod devan, depas zot kamarad dan gagn dounia. Allahu Akbar. E finalman, sa inn arive. Nou tou, nou ena enn konpetision zis pou gagn plis dounia. Plis dounia. Din la, pena boukou dimoun ki interese pou gagn pli boukou din. Pena. Laplipar, zot dir nou, nou pe tir travay. Dounia avan, din vinn apre. E finalman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam gagn so wafat dan Madina Munawwara. Kan Nabi Karim inn gagn so wafat, bann sahaba kiram vreman zot boulverse. Zot boulverse, zot soke par wafat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Madina, kan Nabi Karim ti fer hijrat, ti vini, bann sahaba dir, koumadir, Madina inn eklere. Me kan Nabi Karim inn gagn so wafat, koumadir, Madina inn sonbre. Allahu Akbar. Wi, bann sahaba tris. Bann sahaba tris. E ena enn parmi bann sahaba ti pe travay, li ti pe travay dan so zardin. E isi, dan masjid, atase avek masjid Nabi Karim so lasam, Nabi Karim inn gagn wafat, alor bann sahaba ki pre la, zot gagn nouvel. Sa sahabi ki ti pe travay dan so zardin la, so garson inn gagn nouvel la. Li al rod so papa, li trouv so papa pe travay dan so zardin, plantasion. Li dir li, "Papa, to pe travay la, to pa'nn gagn nouvel ki'nn arive dan Madina?" Li dir li, "Ki'nn arive?" Li dir, "Rasoulillah inn gagn so wafat. Nabi Karim inn gagn so wafat." Sahabi la inn soke, li kit tou so bann zouti la mem, li vinn dan masjid, li trouve vre Rasoulillah inn gagn so wafat. Koumadir, li Kouma dir, li soke par sa. Li sorti, li vinn dan masjid, li get masjid la, li get minbar, li get mihrab, li get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Lerla li lev so lame, li fer dwa. Allahu Akbar, Subhanallah. Li dir, "Ya Allah, aster mo pa pou trouv sa Rasoulullah devan mwa la. Ya Allah, aster mo pa pou kapav tann Rasoulullah pe fer khoutba lor minbar la. Aster mo pa pou resi fer namaz deryer Rasoulullah la." Get sahabi la, so mohabat, ki degre ti ete. Li dir, "Ya Allah, si avek sa lizie la, mo pa pou trouv mo Rasoul, be pran lizie la, mo pa le get enn lot zafer apar mo Rasoul." Allahu Akbar. Subhanallah. Sahabi la vinn avek, perdi so lizie. Sahabi la per, parski seki li'nn dir la, li'nn dir depi la, la, li. Li pa kouma nou, zis dan mehfil la, dir, neg sal kata, neg pa ki zafer. Non, li ti dir sa. Vremem, li ti pe, kouma dir, li ti kontan, li ena enn lizie ki trouv Rasoulullah devan. Subhanallah, Subhanallah. Sa ki ti, kouma dir, li ti apresie sa, mo ena enn lizie, mo pe trouv mo Rasoul. Alor, e kan nou dir bann sahaba kiram, zot ti koumsa, Hazrat Abu Bakr Siddiq, a enn lokazion, li dir, "Mo'nn kontan trwa kiksoz dan sa dunya la. Enn ladan," li dir, "an-nazaru ila wajhi Rasoulillah." Subhanallah. Mo kontan mo get mo Rasoul devan mwa. Subhanallah. Mo kontan mo trouv mo Rasoul devan mwa. Deziem, li dir, "Wa infaqu mali ala Rasoulillah." Sa inn fer mwa boukou plezir, mo depans mo dibien deryer Rasoulullah, subhanallah, sallallahu alayhi wa sallam. E trwaziem, li dir, "An takuna ibnati tahta Rasoulillah." Sa inn fer mwa enn gran plezir, mo ena enn tifi dan nikah Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallah. Li anvi dir, mo tifi dan so nikah, dan sa fason la, mo vinn so boper, alor mo ena enn relasion familial avek Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallah. E kan nou dir relasion familial avek Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, so lavantaz ki ete, dan axirat, sa relasion familial la pa pou koupe. Allahu Akbar. Tou leres de relasion ki nou ena koupe. Me relasion familial avek Nabi Karim, sa relasion la dan axirat osi reste. Subhanallah, subhanallah. Dan axirat osi reste. Akoz sa, pou nou, dime enn misie gagn so lamor, be so madam fer so iddat. Kan so iddat fini, li gagn drwa fer enn lot nikah. Li jaiz. Me pou Rasoulullah, non. Haq. Allahu Akbar. Nabi Karim gagn so wafat, so bann madam pa gagn drwa kontrakte enn lot nikah. Pa gagn drwa. Kifer? Bann oulama inn explik lor la. Bann oulama inn explik lor la. Enn rezon zot avanse, zot dir, be Nabi Karim so bann madam konsidere mama pou bann moumin. Allahu Akbar. Be kisannla ki pou al fer nikah avek li? Sa enn rezon. Deziem rezon, zot dir, be Nabi Karim, mem li gagn so wafat, so madam konsidere ankor dan so nikah. Allah. Me kan li konsidere ankor dan so nikah, be li pa gagn drwa fer enn lot nikah. Allah. Subhanallah. Pa gagn drwa fer enn lot nikah. Koran, Soura Ahzab. Soura Ahzab, ayat sa. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba kiram inn atriste par so wafat. E finalman, kouma Nabi Karim ti fer wasiya, inn fer ghusl. E parmi bann dimoun ki ti samil dan ghusl, nou gagn Hazrat Ali radiyallahu anhu. Li ti samil. E ena enn lot sahabi, li ti pe donn koudme, alor depi deryer enn rido, li ti pe avoy delo pou donn bann la. Li ti pe res an kasiet par isi, li nek donn bann la avoy delo koumsa. Bann la dir, be kifer to'nn kouver twa koumsa? Li dir, parski Rasoulullah ti fer wasiya, ki fer atansion kan zot pe fer mo ghusl, fode pa ki kikenn trouv mo parti prive, si arive kikenn rod get mo parti prive, be Allah pou fer li vinn aveg. Allahu Akbar. Akoz sa mo per, atansion par erer, mo al trouv sa, Allah pou fer mwa aveg. Bann sahaba kiram, zot khawf. E Nabi Karim ti fer wasiya dan Madina Munawwara, ena enn basin, ena enn lasours. Nabi Karim ti dir, kan zot pou fer mo ghusl, pran enn tigit delo depi sa lasours la, zot amene, zot melanze avek delo ki zot pou fer mo ghusl. Ziska ler basin la ankor la. Boukou bann Morisien gagn lokazion al fer ziara. Lerla bann oulama inn diskite, kifer Nabi Karim ti dir sa. Alor, bann oulama zot dir, parski sa basin la, se enn delo moubarak sa. Allahu Akbar, subhan. Alor, Allah, so Rasoul, li, li pe dir pran ti gin delo depi laba, melanz dan delo pou zot fer mo ghusl. Seki ve dir Nabi Karim, li osi, li oule fer konpran ki enn delo ki moubarak, ou servi li pou gagn barakat avek sa. Subhanallah. Nabi Karim gagn so wafat. Bann sahaba kiram zot deside, bon, kouma pou fer namaz janaza. E finalman, bazan lor hadis ki Nabi Karim inn dir, zot finn deside ki pa pou fer jamaat. Dan lasam la, kantite dimoun pou rantre, kapav rantre, zot rantre, sakenn fer so namaz janaza, individielman zot ale. E dan janaza la, ki ena? Zis Daroud Sharif. Nabi Karim so namaz janaza, zis Daroud Sharif. E li bon, an pasan, nou pe dir li. Se enn mwa ki nou koz boukou bann Ahle Bayt. Nou koz Ahle Bayt boukou, e sirtou Hazrat Ali radiyallahu anhu, so bann zanfan. Ou kone Hazrat Ali inn raport enn hadis. Nabi Karim inn dir ladan, al-bakhil. Enn dimoun bakhil, enn dimoun avar, kisannla? Nabi Karim dir, selwi ki mo nom mansione devan li, li pa avoy daroud lor mwa, sa dimoun la enn bakhil, enn avar. Allahu Akbar. Alor, kan nou tann nom Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mem dan nou leker, anvway daroud lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, letan bann sahaba inn rantre sakenn individielman, enn group, individielman, zot fer namaz janaza, Hazrat Abu Bakr Siddiq finn dibout kot latet moubarak de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn lev so lame, li'nn fer dua. Li'nn lev so lame, li'nn fer dua. Sa prouve ki dan janaza Nabi Karim, apre so namaz janaza, ti ena dua. E ti fer li avek jamaat. Hazrat Abu Bakr Siddiq ti fer dua la, bann sahaba ti dir amin. Letan enn lot group inn rantre, inn fer namaz janaza individielman, Hazrat Ali, li, li ti fer dua, bann sahaba ti dir amin, apre, zot sorti. E se sa prinsip Ahlus Sunnah wal Jamaah. Se sa prinsip Ahlus Sunnah wal Jamaah. E apre, kan janaza inn fini, inn prepar kabr e inn anter Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Hazrat Fatima radiyallahu anha ti atriste boukou. So papa sa. E Hazrat Fatima radiyallahu anha, Nabi Karim so tifi, so lavwa ti pe resanble lavwa Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allahu Akbar. Wi. Allah. So lavwa ti pe resanble Rasoulillah so lavwa. Gran atasman. Letan Nabi Karim ti malad dernie ler la, Hazrat Fatima, letan li'nn trouv so papa malad, li'nn vini, li'nn koumans plere. Tifi sa, li trouv so papa dan sa sitiasion la, li koumans plere. Nabi Karim apel li. Li'nn koz dan so zorey, trankil, an sekre. Hazrat Fatima inn ena enn sourir. Me anplas, personn pa'nn oz demann li sa. Me kan Nabi Karim inn fini gagn so wafat, lerla enn zour, Hazrat Aisha radiyallahu anha, li dir, "Fatima, to ti pe plere to papa, me finalman to papa ti koz ar twa dan zorey, me ki li'nn dir twa, to'nn kontan, to'nn sourir koumsa?" Lerla Hazrat Fatima inn larg sekre la. Li dir, "Mo ti pe gagn traka, mo papa li dan sa sitiasion la, me mo papa inn apel mwa, inn dir mwa, beti, pa gagn traka. Apartir zordi, pa pou ena enn lot soufrans lor to papa, e beti, gagn bonn nouvel, dan mo lafami, to enn premie dimoun ki pou vinn zwenn mwa." Allahu Akbar. Nabi Karim dir sa, e vre, Nabi Karim gagn so wafat dan Rabiul Awwal, ariv Ramadan, 6 mwa apre, Hazrat Fatima radiyallahu anha, li osi gagn so wafat. Alor, Hazrat Fatima radiyallahu anha, li ti pe dir, li pou montre ki kantite li ti dir, Nabi Karim inn gagn so wafat e inn bizin fer li dafn dan enn kabr. Hazrat Fatima, li dir, "Me kouma? Ki kalite kouraz zot bizin ena pou fer sa?" Janaza termine, bann sahaba tris. Hazrat Abu Bakr Siddiq, li'nn afekte par wafat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. tel pwin ki so lasante inn gagne. Li res khalifa pandan de bann ane, dan sa, kouma dir, tristes la mem. Enn zour li dir, Rasoulillah ti gagn so wafat 63 an. Mo ti kontan mo gagn mo wafat 63 an, parey kouma Rasoulillah. Allahu Akbar. E finalman, vre, mem laz ki Nabi Karim ti gagn so wafat, Hazrat Abu Bakr Siddiq, li osi gagn so wafat. Subhanallah. E li ti fer enn wasiya. Li ti fer enn wasiya, li dir, kan mo gagn mo wafat, zot amenn mo janaza, poz li devan laport Nabi Karim so rawza. Allahu Akbar. E zot fer salam. E zot demann permision pou antere dan lasam la. Li dir, si zot gagn repons salam, e si zot gagn permision depi dan kabar Nabi Karim, lerla zot anter mwa dan lasam. Allah. E finalman, letan inn pran so janaza, inn amene, inn poz li devan laport Nabi Karim so lasam mubarak. Bann sahaba dir, "Assalamu alayka ya Rasulallah." Sallallahu alayhi wa sallam. "Assalamu alayka ya Rasulallah." Zot dir, "Hada Abu Bakrin bi babik." Zot dir, "Ya Rasulallah, vwala, nou'nn amenn to asik. Nou'nn amenn to asik Abu Bakr Siddiq devan to laport." Allama Fakhruddin Razi inn ekrir, "Fanfataha al-bab." Allah. Laport la inn ouver par limem. Subhanallah. Laport la inn ouver par limem e enn lavwa depi dan kabar Nabi Karim ti dir, "Adkhilul habiba ilal habib." Subhanallah. Fer enn bienneme rant kot so bienneme. Subhanallah. Lerla bann sahaba inn fer dafn dan lasam la. Hazrat Abu Bakr Siddiq, so kabar dan lasam la. Hazrat Abu Bakr Siddiq ti nom Hazrat Omar radiyallahu anhu kom khalifa apre. Hazrat Omar vinn khalifa. Li res khalifa pandan 10 bann ane. Ankor enn fwa, enn sahabi ki atir latansion mousalman, sirtou Ahlus Sunnah wal Jamaah. Vreman, Hazrat Omar radiyallahu anhu bien gran. Bien, bien gran. Telman gran, Nabi Karim dir, "Law kana ba'di nabiyyun," si ti pou ena nabi apre mwa, Omar ti pou vinn nabi. Allah. Nabi Karim dir, "Dan Jannat, mo'nn trouv enn sato, mo pe demande pou kisannla sa." Mo'nn gagn repons, "Sa se pou Omar sa." Wi. Hazrat Omar radiyallahu anhu, li res khalifa pandan 10 bann ane. Li'nn reorganiz mousalman. Li'nn fer boukou pou Islam, boukou pou Islam. Masjid, organiz bann sahaba, travay dir, donn konsey isi, donn konsey laba. Rezoud problem bann dimoun, marse aswar lor sime partou, gete si zame ena kikenn dan difikilte, ed li, rann li servis. E strik, dir konsernan lalwa sharia. Sannla pa vinn zwe. Ziska enn parmi so bann pros, enn zour dir li koumsa, "Omar, donn mwa tel tel zafer depi dan Baytoul Mal." Hazrat Omar dir li, "To anvi zour kiyamat mo leve kom enn dimoun ki'nn trair, ki'nn fer khiyanat? Mo pa pou kapav fer sa. Mo pa pou kapav donn twa sa spesial. Kan mo pou done, mo bizin donn tou dimoun. Mo pa pou kapav donn twa zis parski to mo fami." Non. Hazrat Omar so zistis sa. E se bann lansegnman ki noumem, Ahlus Sunnah wal Jamaah, nou'nn fini met li dan enn kwin la. Nou'nn fini met li dan enn kwin. E Hazrat Omar radiyallahu anhu, kontigne dir. Wi, Ustaz. Hazrat Omar radiyallahu anhu, so dernie ler, li ti rann enn verdik kont enn dimoun, e dimoun la pa'nn kontan sa. Dimoun la, li sorti avek enn rankinn, avek enn vanzans. Li'nn vey lokazion. Enn zour, Hazrat Omar, ler namaz Fajr, li pe lir Koran dan namaz. E sa namaz Hazrat Omar ti fer la, so dernie namaz Fajr, li ti lir soura Youssouf. Youssouf. Letan li'nn fini lir soura, li'nn al dan roukou. E sa zour la, kan Hazrat Omar pe lir soura Youssouf dan namaz la, li, sa lepok la, ti pe fer namaz la inpe dan nwar, pa ti ena lalimier, bann sahaba, zot par deryer. Sa fason ki Hazrat Omar li lir soura la, bann sahaba par deryer, zot ti pe plere kan zot ti pe tann Hazrat Omar pe lir soura Youssouf dan Fajr. Allahu Akbar. Wi. Hazrat Omar terminn so premie rakat, li al roukou. Kouma li rant dan lekou, sa lennmi la ti kasiet par devan, li nek rantre, li atak Hazrat Omar radiyallahu anhu. Sa ler la, letan Hazrat Omar inn tande dan nwar, me bann sahaba pa pe konpran ki'nn arive. Enn lot sahabi inn vini, inn kontign namaz, inn terminn namaz. Apre sa, zot trouve, la, Hazrat Omar, kouma dir, inn disann, bann la inn atak li. Hazrat Omar, sa dernie ler la osi, ou kone ki li dir? Eski mo ti resi terminn mo namaz? Li pe gagn traka so namaz. Allahu Akbar. Li pe gagn traka so namaz. Sarye li, amenn li lakaz. Hazrat Omar radiyallahu anhu, Sahih Bukhari, long hadis. Li dir so garson, li dir li, beta, al zwenn Ummul Mu'minin, Aisha radiyallahu anha. Hazrat Omar inn fini trouve ki la pena li esape, parski seki bann la pe donn li bwar, sa pe sorti par sa blesir dan so vant la, la. Sa pe sorti. Savedir, so sak andan inn fini perse la. Hazrat Omar inn fini kone pena li esape. Li avoy so garson, li dir li, al zwenn Ummul Mu'minin. Dir li, Omar inn fer li salam. E li presize, li dir li, beta, pa dir li Amirul Mu'minin, dir li Omar inn fer li salam. Allahu Akbar. Parski zordi mo pa Amirul Mu'minin zordi. Get Hazrat Omar so sinplisite. Li dir li, al dir li, mo pe demann enn permision pou et antere dan lasam Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pre avek mo kamarad Abu Bakr Siddiq e pre avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Garson la vini. Li transmet mesaz a Hazrat Aisha radiyallahu anha. Hazrat Aisha radiyallahu anha, get so, ou imazine pou enn ti mama. Ou imazine pou enn ti mama, sa lasam la pou mwa, sa mo propriete sa. Hein, Rasoulullah so kabr dan sa lasam la, Abu Bakr Siddiq so kabr la, eski ou krwar mo pou donn sa lasam la kikenn? Kisannla pou donn sa? Hein? Kisannla pou donn sa? Me Hazrat Aisha, li'nn aprann dan madrasa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallah. Wi, li dir, mo ti gard sa plas la pou mwa, ki enn zour kan mo pou gagn mo lamor, mo pou antere la, pre avek mo misie e pre avek mo papa. Sa plas la, li enn gran valer. Me Hazrat Aisha dir, al dir to papa, zordi mo pe donn li priorite, mo pe sed li sa plas la. Subhanallah. Sed li sa plas. Kalite leker sa? Ki kalite leker sa? Zordi, ali, pou 5 roupi, 10 roupi, li lager kout pwin kout pie. Pou enn pous terin, li pe lager kout pwin kout pie. Wi. Seki vedir, nou pena sa lespri, kouma dir, depi dan nou par, nou donn dimoun. Nou pa aksepte sa la. E, mo hak sa, mo hak sa, nou pe rod nou hak. Hazrat Aisha inn donn li sa. Li dir li, mo pe sed sa plas la. Letan garson la vini, li dir Hazrat Omar, Sahih Bukhari la. Hazrat Omar dir, pena enn plas ki ti pli ser a mwa. Zordi mo'nn gagn sa plas la, kan mo gagn mo lamor, mo antere la. Meyer plas, meyer plas. Mo dir, mo pena mo pou dir ou sa plas la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so kabr la. Allah. Ou kone bann oulama ki dir, sa later ki tous Nabi Karim so lekor, sa later ki tous Nabi Karim so lekor, so darja pli ot ki Kaaba Sharif. Allah. E pa zis Kaaba Sharif, pli ot ki Arsh. Allahu Akbar. Pli ot ki Arsh. Subhanallah. Parski Rasoulullah so lekor moubarak sa. Allah. E ou gagn plas pou antere la, mo frer. Me nou pa gagn plas pou antere, omwin Allah donn nou lokazion, nou prezan dan sa darbar la. Subhanallah. Mem pou kelke minit, nou prezan dan sa darbar la. Allah donn nou sa lokazion. Amin, amin, Allahumma amin. Alor, Hazrat Omar radiyallahu anhu inn antere la. Kan Hazrat Omar inn antere la, ankor enn fwa, Hazrat Omar so janaza, kan ti fini, ti ena enn sahabi ti an retar. Letan li vini, janaza inn fini. Sahabi la dir, zot fini fer namaz janaza, avan ki mo vini, omwin donn mwa enn lokazion mo fer dua. Savedir sa sahabi la inn fer dua, kan namaz janaza Hazrat Omar ti fini. Ankor enn fwa, Ahlus Sunnah wal Jamaa, nou prinsip, li baze lor prinsip bann sahaba. Subhanallah. Kan nou fini fer namaz janaza, nou fer dua. Fer dua. Letan inn fini anter Hazrat Omar radiyallahu anhu. Aster Hazrat Aisha, so lasam sa. So lasam, so lakaz sa. Li dir avan, kan ti ena zis Rasoulullah, kan ti ena zis Hazrat Abu Bakr Siddiq, mo ti pe rant dan lasam la, e mo ti pe tir mo ourni, mo ti pe gard li. Avek panse, enn la mo misie, enn la mo papa, mo pa bizin fer parda avek zot. Li dir, me kan inn anter Hazrat Omar radiyallahu anhu la, Hazrat Aisha dir, Ummul Mu'minin, Hazrat Aisha dir, zame mo'nn permet mwa rant dan sa lasam la, exsepte mo'nn kouver mwa korekteman. Allahu Akbar. Kifer? Li dir, haya'an min Omar, par sarm haya pou Hazrat Omar radiyallahu anhu. Subhanallah. Pourtan Hazrat Omar, li antere dan kabr la. Dan enn kabr, Hazrat Omar antere, Hazrat Aisha dir, mo pa rant dan lasam la san ourni. Get nou bann ser enn kou dan khatam. Get nou bann ser enn kou dan Urs, dan Yawmun Nabi. Get zot kot Pir Jamal Shah dan sime anba la enn kou, avek so ti bout, kouma dir, mouswar la, la, avek 10 agarbati li pe alime la, li. E ou la? 10 agarbati to'nn vinn alime la, seve deor, fane koumsa. Sa Ahlus Sunnah wal Jamaah so lansegnman sa. Pir Jamal Shah vinn ar to 10 agarbati la, la, 15 roupi la. Ali Jamal, Pir Jamal Shah vinn ar to 10 agarbati, 15 roupi la. E to pe vinn la san kouver twa konvenableman, to pe panse to pou benefisie barakat kabar Allah so wali la, twa? Latet napa bon. Pena benefisie. Ou kone gouna. Parski ou pe marse partou san parda. San parda. Alor, bann oulama, letan zot fer komanter lor sa hadis la, zot dir, sa, se enn prev ki bann awliya Allah vivan dan zot kabr. Subhanallah. E kan mousalman al fer ziarat, zot bizin al fer ziarat kabr bann awliya Allah avek pli respe ki zot kapav, e kan zot ena respe pou bann awliya Allah, zot al fer ziarat, lerla zot benefisie faiz depi kabr bann awliya Allah. Subhanallah, subhanallah. Haq. Allah Rabbul Alamin donn nou tawfiq. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا. وببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وبفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.